Ami ta Sergio Silva. Ami ta tata di dos yu, un di dieseis i un di diestres. Tata bintikuatro shete ta un programa ku ta ilustrá e importansia di un tata den e bida di nan yunan. Tata bintikuatro shete e no ta fásil. E no ta imposibel tampoko. Ta e momento t'ei pa bo tuma bo tempu, balansá bo tempu entre bo famia, bo trabou, bo yunan. Laga Minister Dangui Oduber duda nos un tiki di su experiencia. Ami ta Dangui Oduber, Minister di Turismo, Salubridad y Deporte y mi ta un tata binticuater shete. Mi tin dos yu chikito, relativamente chikito, un cu yama Zidane cu ta grandi cu tin ocho aña y otro ta Zander cu tin seis aña, dos mucha homber y ora bo yega cas bo ta yega cas bastante cansa. Despues di tin dianan ta hopi mas pisá ku otro, ante ora e muchanan tambe ta pidi bo e atenshon. I mi ta duna nan tur e kariño, tur e amor, tur e atenshon i pasando hopi tempu ku nan, hasiendo konan ku ta dibertido pa nan tambe. Mi tin djaluna i djaweps ku ta dianan fio pa mi ku mi ta hiba nan tènis. Si mi tin reunion mes riba e dianan ei, e orario ei mi ta schedule, mi no ta schedule reunion mas pasobra mi ta Mi ta percura pa mi ta na cas trempan pa mi por hiba nan tennis djaluna y djaweps. Y den weekend mi ta pasa tur mi tempo cu nan, djasabra, djadomingo, bo ta bay cinema cu nan, bo ta bay lama cu nan. E tempo cu mi tin mi ta haci mi maximo esfuerzo pa dedique completamente na nan y papia cono cu ta interesa nan tambe. Den esey mi ta purba crea un balansa di mi carera profesional, mi bida di trabou y mi bida cu mi tin na cas hunto cu mi señora. Huntu ku mi yunan i te awor mi no por kea, e ta e ta e ta e ta duru, e no ta un bida fásil pero mi ta satisfecho kon e ta bayendo. Mi ta konsiderá mi mes un un bon tata, mi ta dediká tur mi tempu ku mi tin disponibel na mi yunan, mi ta siña nan enorme balornan, mi ta siña nan e disiplina, mi ta duna nan e amor i kariño ku ta nesesario paso ser tata ta trese hopi responsabilidat kuné. I e responsabilidat aki mi a tuma di e momento ku m'a haña notisia ku mi ta bira tata te ku awo. Tur hende ku konosé mi sa ku mi ta un hende di famia. Mi ta konsiderá ku mi a logra bastante den mi bida. Mi a bai studia na Hulanda, mi a bin bèk, mi a sigui un karera profeshonal. Despues m'a drenta polítika, m'a bai forma parti di parlamento. Awe mi ta minister. Ke men den esei mi ta mi ta konsiderá ku mi a logra hopi éksito. I e éksito mas grandi ku mi ke logra den mi bida ta ser un bon tata pa mi yunan ku mañan mi por wak nan tambe logra kosnan grandi den bida i mi ta konsiderá mi mes ku mi ta duna mes un un dies den e kaso aki. Mi ta kere loke m'a tuma over di meneer su tata ku mi ta pasa pa mi yunan ta sigur e rèspèt, e enorme balornan ku ta hopi importante, e edukashon. Mi tata semper Tabata bisa mi den tur circunstancia bisa mi, mi yu, un cos nunca nan por kita fe bo den bo bida ta bo educacion. Esai mi ta dedica hopi tempo na dje na mi yunan pa siña nan e importancia di educacion. Nan ta chikito ainda, bo ta pasa hopi tempo cu nan trahando huiswerk, tin bia bo ta yega cas cansa for di trabou y nan tin proefwerk, nan tin cu leer, nan tin cu traha na huiswerk. Y esaki ta conan chikito cu mi ta dedica hopi tempo na nan paso. Mi sa ku esaki ta hopi importante den nan futuro i den nan desaroyo ku edukashon ta algu instrumental pa nan. Sigur un konseho ku mi lo por duna na tur esnan ku ta tata i tur esun ku ta konsiderando pa bira tata ku ser tata ta trese un tarea pa bida kuné. Di ora bo trese e kriatura, e mucha na mundu, e momento bo tarea ta kuminsá te ora e bira un adulto i un profeshonal pasobra nos tur ta trese e kriatura na mundu ku tur nos bon intenshon pa e por kontribuí na e mihor forma na nos komunidat. Ta p'esei bo ta tata i ami por bisa mi ta hopi kontentu, hopi orguyoso di ta tata pasobra e alegria ku e dos muchanan aki a trese pa mi ta inmenso ku kasi bo no por deskribí den palabra. Tur éksito ku bo ke kosechá den bida, tur loke bo ke logra, bo tin ku traha duru p'e. I mitá kaminda mitá, hinkando hopi tempu, hinkando hopi esfuerso ku hopi dedikashon i esei m'a lanta kuné den e kas ku m'a lanta dje ku mi tata ku trabou duru bo ta logra kosechá éksito den bida i mi a wak kon duru el a traha i ta algu ku ami tambe ta praktiká diariamente ku trabou nunka mata ningun hende i esei tur dia mi ta lanta traha duru pa bienestar. di e komunidat aki den e funshon ku mi ta okupá na e momentonan aki. Bo tin bo responsabilidad, laat bisa como politico, pero bo tin e responsabilidad grandi tambe cu bo famia. Bon, e no ta un trabou facil, e ora abo mester traha tempo. Anto bo ta traha tempo cu muy en particular ami tabata hacié fin di siman djasabra cu djadomingo y muy en particular djadomingo mi tabata dedica masha hopi na mi famia y den siman ora cu mi por tur ora cu mi tin e ocasion pa ta hunto cu mi famia mi ta hacié. Nos a traha masha hopi ora pero tempo al final ta abo ta determina bo ritmo di bida Cuanto tempo bo ta dedica apesar cu tin ora ta bin compromisonan cu ya bo no por a mira cu nan ta na caminda. Duna bo mes punto no ta facil pero mi ta kere cu mas cu un voldoende mi ta kere cu m'a cumpli grandemente si mi mira awe atras mi yiunan con mi a traha tempo pa nan pero no solamente pa nan educacion pero inculcra den nan respet, disciplina, e union familiar. Mi ta kere cu mi a cumpli grandemente como tata, como un persona apesar di ta ya mira pa un hogar grandi cu ta e pais Aruba ora bo ta goberna of bo ta politico den oposicion. Anto ora bo tempo ta menos, pero no obstante Esei mi ta kere ku m'a kumpli grandemente i si mi mira mi yunan awe mi ta hopi orguyoso komo tata di a duna nan un bon ehèmpel. Mi ta kere e parti mas importante ta e kumplimentu, disiplina, rèspèt, apresio, union familiar. Un kos ei mi tabata perkurá hopi pa e poko tempu ku mi ta liber i ku mi tin atenshon pa mi yunan, sea ora nan ta na kas òf nan ta den eksterior, komuniká ku nan un ratu i semper ta atento unda nan ta, ki ora nan ta bin kas, ku ken nan ta. Ke men semper mi a asumí un responsabilidat Grandi pa mi famia y mi ta kere cu mi a cumpli grandemente. Mi ta kere cu mi ta bira cu nan awor ki a asumi nan responsabilidad y a prepara mi nan mes debidamente pa nan futuro, un responsabilidad propio di nan. Y mi mira cu tur tres mi yunan ta casa y mi tin awor ki cuatro nieto, bon tres nieto, un nieta ki men. Nan a forma nan hogar i mi a mira ku hopi orguyo kiko nan a logra den bida. Ta di tata felisitá tur tata i pa nan asumí nan responsabilidat no solamente ariba dia di tata i na e yiunan. Lo material no ta importante pa ningun tata. Importante pa un tata ta di mira su yiunan progresá den bida, bai padilanti, studia bon i manera mi ta bisa mi yiunan semper, e diploma no ta pa papa ni pa mama, ta papa e ta. E ta un medio, un garantia, pa den bida subi e trapi di bida, ku ta hopi difísil pa bai ariba, pero bin abou ta hopi fásil. Ke men un dia spesial, dia di tata, felisitando nan i deseando nan tur kos bon ku nan esposa i ku nan respektivo famia. Bon bini na Giselle Department Store. Mane bo sa mira un biaha mas, nos t'ei atrobe. Kinana biaha aki nos ta ku sekshon di mea nos tin haya biaha aki, dashi nos tin e biaha aki, faha diferente koló tur size, sin lubida riba nos bermudanan nos tin diferente koló tur size kuminsando di 30 te ku 46 ke men tur tur koló tur variashon. Nos tin tiponan short, nos tin boxer, nos tin pijamanan, sin lubida nos pijamanan, un variashon masha grandi, tiponan short, kashon largo, numa ròp. Sin lubida nos sapatonan, sin un variashon masha masha grandi den sapato. Check nan out! Kier a invita boso tur, yuchinan, maminan, tanchinan, cualkier cosita cu boso mester pa regal bo di tata, boso por pasa aki me na Giselle Department Store. Nos tabata ta habri di ocho ora y mei di mainta te cu djedos ora y mei di merdia, nos lo habri bek di dos ora y mei di merdia te cu seis ora y mei di atardi. Sin lubida, dia djesinku di juni nos lo ta habri henter dia stret, ke men boso probecha, nos lo ta habri di nuebe ora y mainta te cu seis ora y mei di atardi. Cualkier regalito cu boso mester, bos por pasa akinan. Sin lubida riba nos cadeaubon. Un cadeaubon pa papi tambe lo ta hopi aprecia pa papi. Bo no logra haya nada pa papi, un cadeaubon tambe lo yuda papi pa haya algo. Algun echo interesante. Un estudio a deskubrí ku den término di komposishon genétiko mamíferonan parse nan tata mas ku nan mama. Aunke nos ta haña e mesun kantidat di material genétiko di nos mayornan, nos ta usa mas DNA di nos tata. Ta obvio ku hende muhé ta pasa den un kantidat di kambio hormonal ora e ta na estado. Pero, estudionan a ilustrá ku e tata den espera pa promé biaha ta mustra un kaida den nivel di testosterona. E kambionan hormonal aki a tuma lugá den e fase trempan di embaraso. Mamanan ta konosí pa nan stèm mas trankilisante i plasentero pa nan yu. Sientífikonan a deklará ku mamanan a dominá e arte di ahustá e tono i tèmpo ora nan papia ku nan beibi. Tatanan di otro banda tin difikultat ku esaki. Nan tin tendensia di keda sin kambia stèm ora nan ta papia ku nan yunan, manera ku nan ta papiando ku un adulto. Un estudio ta mustra ku tatanan a influensiá e desaroyo di nan yu positivamente ora eduká nan den forma práktiko. Si e tata ta presente den bida di e mucha, e tin influensia riba e abilidat di e mucha pa solushoná problema i ta redusí problemanan emoshonal manera tristesa, ansiedat òf ku e mucha ta asosial. A deskubrí tambe ku pa un mucha muhé ousensia di un tata ta hopi serio. Segun estudio, un mucha muhé ku un tata ousente den enseñansa intermedio ta eksperensiá nivelnan mas altu di problema emoshonal na skol kompará ku esun ku su tata ta presente den su bida. Medelis Finger ta inbox nos. Jay Maduro ta un real tata 24 shete. E ta hasi trabou di mama ku tata pa su yu. Algu ku nos no ta wak hopi na Aruba. E ta un bon ehèmpel pa hopi tata yòn. Tata 24 shete seccion hashtag Tata Politico. Minister Otmar Oduber ta post un long weekend cu the boys, fun, sea and sun. Minister Oduber, bo ta un tata 24 shete. Minister Glenbert Croes ta post Razon di mi bida. Parlamentario Ricardo Croes, un tata moderno, ta post un potret di dje y su casá y yunan. Parlamentario Mike de Meza ta share un post, The Boys, sigur un tata politico. Parlamentario Arthur Dowers ta post, un tata 24 shete, hunto cu su yunan. Feliz dia di tata! Parlamentario Richard Arends ta share un potret di su yunan. Bo ta un tata 24 shete. Esaki ta Tata 24 shete. Danki na boso comentarionan y boso apoyo. Abo ta un tata 24 shete? You deserve to live pest free. Every day, every minute, every single second, someone gets bullied. If someone has done nothing wrong to you, why bully that person? Bullies think that they can just do what they want with people, but never think what damage they can cause. Bullying is a dominance behavior. Bullying is an imbalance of power. They want to have power over you. We have to be strong. We have to be tough. Reach out for help and let's stop bullying. Sol está caliente y vamos a disfrutar el ambiente. Vamos a meternos al agua pa' que